please drink your pills. I know hearing that you're infected with HIV can be overwhelming, and it's okay to feel scared, but I can assure you this is not the end. You're not the first person to be infected with HIV and probably not the last. Baninzi, bayaphila, and they are so healthy because they drink their pills. Now you can do the same. You can stay healthy by drinking your pills. Because I go qala sizahambe and boyenze ukuqala ngandike ndayiva le nto yabo qha ke ngona cima into nje yaliyo lasuku but ndiyabhideka xa ndiphinde ndiyiva nangoku. Ya swayini phaphamile ebufeni uthanda ungathandi namhlanje yatyiwa le nto pha kowenu jonga ke ne andifuni ndenzisa into embi endingafuni ukuyenza yayiqonda thetha nawe suthula wena iphi imali hey where is my money wena nja yeah Fuck you. uzimisele unjani sizodlala uzokuthetha lena ndifuna where is my money? Where is the money, swine? Not that is fair. Hi, I'm leaving. I see. Why don't you have money? When I want to have money, you have inside. Wena wenza nto ngaphandle kwentsana le mntanam uyayazi baphofu umntu ufuneka asebenze afumane imatric aze asebenze afumane umsebenzi ubhetele lo uba yena kukho into ayenzayo wena wenzani uyafana nje mama nanje la ufuna fire ebhasithi wenzani ngokusenza saloni intona zanane lesaloni ayizinawanto uyafana kodwa umehluko kwabo yo hayi zange ndiza lapha ndabola amathumbu ndiyazi ke lewe ibuzwe ngibani kanokubuze lona hey bukho thina abantu kanjani thina abantu bukho Yoke wahamba mama wahamba Ngilele masweni abanda makasa mama
babawo. Andizubuya ke namhlanje zibuya ngecawa. Hayibo, uyaphi ngo? Ku-BK. Kubani u-BK? U-BK. Hayibo ntombazana. Kubani u-BK? Because if uhamba apha wabuya ungabuyi ndingakwazi uba uyephi, izosenza sixabane loo nto. Uba u-BK. Ubukho amazi ngoku. La nkonko yakho. Ayonkwenkwe yindoda. And if andihanga namhlanje uzofumana enye intombazana, kudala ndimlindisile. Ubukho if uyathanda uzophinda ube na-25 ugqibele isikolo. Awuzuyitshintsha ingqondo yam kodwa ndisazohamba. Somxelele ke ngesimo sakho njengoba uhamba iintsuku ezingaka. Ngaye ndimxelelanga. Hayi bolile ntombazana. What if le nto iyenzeka uphaya? Ayizukwenzeka. Hayi bo wasenjani? Liyahamba ixesha. Hayi kanti ndikuyeke. Ndingabizwa ke mna. Oh, isakhapha fresh. Hayi kaloku imoto ezidibene nam hayi khululeka. Izinto zenzeke. Masingasokolisani ke rhade. Imali yam ndiyifumane iphele. Wayifaka apha emalanga. Hayi ke ugqibile uyawutransfera kuloo namba. Ndoda amadoda. Khawuyeke. Khunkunibala ngegqiba ukufika apha. Nkosi rhade. Indoda rhade. Nkosi. Faka ba. Tyhini, anexhego. Mandilande isitoli. Kunjani mfuka ba? Sibe kwahlaba ndiphile qede. Ndimqabaqaba igqabi levenile. Ndingeva kuwo. Nazi bendithuna ndizapha sithethe. Umurhoxisa amagama wangalamini. Umxolisa. Ngendlela ngathi anzenza ngomsiko. Hayi wena, ndiziqhelile into ezinje. Into enangxaki leyo. Into ebalulekileyo nje ubana funa sifike kwezi zinto sijongane nazo, sidlule kuzo. Sijongane nobomi. Enye into mfuka ba uyandihlupha yantona. Kakhulu yandilimaza. Uyabona xa sele uhlangene nomuntu uphile naye iminyaka ube nalanto ithi igqibile ngoku awusaphuphuza. Ubona umfazi, ubona ikusasa, ubona ifuture, ubona impilo. Avela kwenzela izinto azenzayo. Le mntana exhego ndiyayiqonda. Ndiyaku-understanda futhi ndikuva kakuhle mna. So besele niqalile kodwa ubana nibe lilungisa izinto. Fungomchengo odla ngamandla ayikho into engaphinde ndiyenze nala mntwana. Ndifike eqoqa zonke impahla zakhe yashiya ebhala incwadi wagoduka. Andifuni kwanto indidibanisa naye. And njengoba egodukile asoze ndimlandele uba wayaphi. Ndizozinikeza ixesha loba ndipholise amanxeba phinde ndiqale into enje. Ye mntana exhego ndiyakuva uyathetha. Ingaba wena usenazo iiplans ngaye? Ikhona into oyiplanayo ngaye? Awukwazi uba nee-plans ngumntu ohambelana nako konke abantu. Njengoba eqalile awuyonto angayiyeka. Kukhona abantu uba into uyiqalile and ndiyavuya mna uba uvelile into ayiyo ndingekaloboli ndingekamsi nasekhaya. Kungcono ngoba sendiyayazi yonke into. Hayi ke bamba uthetha kwendoda ngoku. Ubona ngoku uthetha kwendoda ngoku. Ndiphethe nansi into kakho mntakwethu. Funa sikesithi ukuthi kancinci. Uyathetha. Uthetha nto yandihamba ntyanto. Mandize neglasi. Fungaba sagqibela pha kwaDlamini. Sasela kwaDlamini ndakuthiya ulele ndithi mfowethu kabawo masihambe. Wena uthi makancinci. Sagqibela kaloku kukho amankazana pha sonwabile. Bengebahla abantwana kwaDlamini.
suyithela. Uthini ke ngole yoba wena ubamba kwanto? Uthi ubambe lo umthethisa mangathi akakunaka uphinde uyajika ubamba lo. Naphazanyiswa la mntwana unomsa.